Дербанда судьялар, үлэлииллэр, судьялар бааллар. Аба муоста кэрэннээтэххэ бука муоста олоххокко киирсии буола турар. Опа, 1-0. Эрчим Баппаҕай уонна разминка Дьэрэ Уус Алдан Ефимов Василий Дьэрэ ахсаама биир-бииргэ уонна саҕатыба манна. Манна Ефимов Василий кыайар түгэнигэр Уус Алдан кыайыланан таххар, оттон Старостин Иван кыайдаҕына Таатта өссө даҕаны киирсиигэ баар буолуоҕа. Били кэнниттэн бу 105 километрганы Таатта улууһа эмиэ биир эрэнэр эркинэ Сэмэн Степанов киирсээри таххаары бэлэм олорор. Ол кэнниттэн Гоголев Михаил уонна Айял Карбаканов эмиэ икки ааттаах уоллаах уолаттар. Онон Иван Старостин эйиттэн олус элбэх сылта кэтэһиллэн турар. Таатта дьоругар сэргэригэр дэрэ доҕоттор Ефимов Василий Декея Баргыто! Иван Старостина Баргыто! Үөһээ 16 уоҥҥа буолла.